Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan Adona, adinan inlanad ti adras na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita ken ayat. Nagayatak iti kasta unay, ngamjak ni namnama, analaos a panagladingit gayam, ti maisubat kanya. Kataging ga ita, kasladyak maaklon ti napasama kanya. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Donna. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Good morning, sis. Relom ka di daytoy? Wen gayam, nabatik nga agpaiso iti kusina tayo. Agyaman na ka? Awan anyaman na. Nakitak namin asuot mo idi na minsan. Iso nga indulin ko. Thank you manan ha. Wen gayam, siyak ni Donna. Siyakmat ni Arlene. Kabarbaro a border dita room 5. Si kagayam ti simublat dita. Manipo dita, agpagayam tan. Asino di ko na makabarbaro agayem mo, han? Ni Arlene. Kabarbaro a border iji pagabangan mi abalay. Kita mahan. Di kag talaga dagos. Di mo amuti gusto a kinatao dahi dya babae. Madlaw kumatkat na singpat ni Arlene. Isupay ti mangipaspastrak iti bilag mi, no daytay awanak. Kasanong no damo lang ang anasingpat. Basta, panagkunak, nasingpat ni Arlene. Arlene, umunagaklatan Saan mo't ngamin ang nakarikap ti ruangan ti kwartom? Uwan Ala, agtugaw ka. Ha? Agluluwa ka? Ha? Awan daytoy. Di na ako ni kaskaso. Ay, apay, ada ka di parikot mo? Awan, Donna. Apay nga rod nga agluluwa ka. Awan ko nakmat. Alakitin. Uway ka, manganta. Adalino to kapansin. Ala, adakan ka, no di mo kayat nga ibaga ti rason ti pagluluwaam. Amuyo nana? Adamad-madlaw ko ka ni Arlene. Sino ka di nga Arlene, balasang ko? Jay nga'y kabarbaro a border. Uwan niya. Arlene gayang tinagan na dahi jay. Di na minsan nga aldaw, napanak ngamin iti ayan na. Kat aglulo di na mo't iba gano apay. Nadlaw ko matday ta. Adapay tinaminsan ngagsangsangit ang makin inawag iti cellphone. Nana, saan ka di aromromwar no kasta nga aldaw? Saan mat? Agigyan lang iti kwarto na. Rumor laeng no kasti nga agakas iti sampay na. Si kantuman ti makisauken ko na, balasang ko. Sige nana, sana bale, tagayem kumatday jay. Donna, jakon ka ba alang nga ilimot ti parikot ko? Marigrigatan akon. Anya ngamin ti parikot mo. Ibagam ngamin barang makatulong Masikugak. Anya? Ayan nga di amana. Day tangarod ti parikot ko ita. Imadayo, kad saan na nagpagpakita pa'y. Anya? Madimot at tikasta nga inaramid na. Awagam iti kasta. Di na itarayan ti responsibilidad na kun ka. Awanan ti komunikasyon mi. Isang agparparikutan ita. Amo ka di dagiti dadakkel mo? Hello, Han.
Awagan ka itay. Ngam di ka mo't sumungbat. Pasensya kan, ahan. Adala ngamin inaramid ko itay. Oh, kumusta kan? Awan pagdanagam kanyak. Tanasayati ka sa saad ko. Nasayat, ha? Ay, wala gayam. Kumusta mo ti bagbagam akadkadwam dita? Kaasi nga rod. Tamasikog gayam. Inadaywan tinakasikog kan ko ana. Anya? Ay, sus, kasi nga ron o nakasta. Okay. Kasanumutan nga eh. Tsaka no lang tinangibagaan na iti parikot na. Iso at tulong akon Sigurado ka? Uy, ang mga numapasubo ka dita. Saan mo't siguro? Ay na, maasyanak at talaga kan ni Arlene. Naimbag nga orasyo, nanang, tatang. Nay, si kamot gayam do na anak ka. Ay, umay ka, umunag ka. Wananang, mayat at talaga ti agbakasyon dito ayan tayo. Presko ti angin. Ay, anak ko. Dayta, ti pagsayaatan na dito'y probinsya. Gayam. Imbag man, ta nakaawid ka. Kailiw kayo ngaminan, tatang. Kan, umayak matan mangyag iti abas tuyo, Si ka talaga anak ko. Awan pagdanagam kada kami. Tada kanon mi ditoy. Amok dayta, nanang. Tapno di kay agastusan. Kan tapno uray saan kayon amapan ijay sentro. Ay, agyaman kami unay, anak ko. Awan anyaman na, tatang. Angam, agsubli akmat lang intun bigat ijay syudad. Nay, nagbiit kan ngay anak ko. Kunak ano kasla idi amakalawas ti bakasyon ba? Saan pa'y nga ita? Adda ngamin kadwak a border ijay amapan ko kitaan. Sino ngay dayta, anak ko? Agnagan iti Arlene. Ay, masyanak nga rod kan kwa na. Tamasikog. Ngam, intarayan san ti boyfriend na. Ay, unay matan dayta alalaki. Mabuteng nga agawid. Taamangan kanunuan niya ti aramidan dagiti dadakkel na kan kwa na. Ala, anak ko. Tulungan pailaang nga raod. Tapno saan nga agpanunot iti sa balay. Ay, kaasimot nga rod ano kasta. Ay, no kayat na. Itugot mo ditaw inton sumaruno a panagawid mo. Tapno saan lang aggigan ije boarding house yaw. Huwin nanang. Doon anak ko Dayta ti kita Jakmat kit di bagbaga amay tulad ka itigayem mo. Ang may mayat mutlaang no agan anad ka. No agayat ka man. Mangibati ka mo't iti parakan ka. Tapno di kan to agbabawi iti uti na. Dumakdakkelan ti tiyan mo, Arlene. Isong agan anad ka Di ka agbagbagkat iti nadagsan. No aglaba ka, gudwa-gudwa Wen, sana bale. Tabado talaang mo tilablaba Uray din ako mga minan ilabaan. Bay amon. Kabalak pa'y mo ti aglaba. Kan may busy ka iti trabaho. Dinto ta siya, adakla ang ditoy. Agyaman ak nga rod no kasta Siyak ti rumba nga agyaman kan ka. Gaputa saanan ang mabilang dagiti tulong mo kanyak. Manipod na gamam mo ta, nga aging gaita. Imbilang kan akabsat ko, Arlene. Isong awan anyaman na dagiti maitultulong ko kan ka. Sobrang samat ang tipanang tulong mo iti barkada, maan. Arig nan, sikat imang pakpakan kan ko na. Sika talaga. Pakaragsakak ti aramidak. Iso adin akong tubngaran. Wala. Ang kasanon ngay, intun aganak at pumanaw. Oh, di nanton masubad ang titultulong mo. Jak agbirok iti kasukat ti tulong ko kunkwana. Ay, makitak namin ti kinarigat na. Iso asya kun amis mo tinangijaya iti tulong ko. Una, ang amdakalan ti gastos mo. Di pa naganak, kat sikan ti makakam mo. Intun makaanak, sikan tumanan. When awan mat nga rod ti sabali a pagkamangan na. Saan to pa'y nga awagan ti kakabsat na? Ay, wala, no isuti ko nam. Ay,
Awan tumat ngamin ti manak-nakam dyan nagbalin a boyfriend na. Inayat na. Ngam idinasikugan na. Dinan pinagan ano. Ay, talaga nga awan bain dyan boyfriend na. Ay, abangan paikit din at dan nang isukatan na ka ni Arlene. Day off ko inton bigat, Arlene. Agsagana ka, tarumwarta. Papanantangay? Inta ijay mall. Inta gumatang ka dagiti masapsapol mo. Ngamin, umadanin ti panaganak mo. Saanan? Adapay mo't dagitay ginatgatang ko idi abadbado ti ubing. Narigat mo't ano si kaaminan ti manggastos kanya. Di mon panunutan dayta. Kaslakabsat kan. Iso nga awan anyaman na kanyak ti maitultulong ko ken ka. Agyaman ak unay, Donna. Sapay ko ma. Tama subadak amin dagitangar aramidam kanya. Si kamat. Jak agkid daw iti kasukat dagita ngar aramidak kan ka. Basta inton makapasngay ka, kat makaawid kan ija ayan nyo. Di nakliplipatan ha. Kan ipasyar munto dito ni baby. Hello? Han? Hello, kaano ti day off mo? Inton bigat. Apay ka di? Rumarta ko mainton bigat. Tagbiyahe ak itarabi eh. Katwan Day talagayam. Ken, kaya't kumutla maam-amuti ko na makadkadwam dita. Ay katwan Tay nakmatla igatangan iti masapsapol na inton aganak. Anya? Agas mo ita, gastos mo kan na. Imbagak matan kan ka. Kaslakabsat kun dayjay. Hey, kan may sa, kaasimot. Iso at talaga at tulungak, jay gayam ko. Arlene, urahin tabi iti boyfriend ko dito'y ha? Dito'y ka diti nagtulagan nyo ang pagsarakan nyo? Wan. Kasta ka di? Hello? Ada kayo madgayaman dito eh. Day tagayaman ni Raymond. Raymond? Arlene. Agam amo kayo? Tiyakla pagarop. Agam amo kayo? Juan, gaputa da ito'y alalaki ti ama ti sikog ko. Sana puno ti bagbaga ito yung babae. Siya ti patsyam, Donna. Ni Raymond ti sigod akayan ayat ko. Nagamam mo kami idi na idistino iti lugar ni. Kanayon idi iti paglaklakwak iti merienda. Aging gaan na ginayat kami. Arlene. Nabayag na idistino ijay. Aging gaan na si kuganak. Nga manipod idi. Nagpa-transfer iti destino na. Nabayag a binirbirok ko ngamjak na birukan. Iso ang nagdesisyonak nga umadayo iti ayan mi. Takunak nagsapulak laangan iti trabaho. Anday ti matgayam alalaki ti mabirukak dito'y. Awanan ka itibain, Raymond. Kwa, Isumat lagayam ano is istoryak ti may papan ka ni Arlene. Di ka unay matagtagari. Gapot amo nga daaramin mo. Magilgilti ka. Manipod ita. Di ka nagpakpakita kada kami. Donna, denggan na ko ma. Awanan ti rumbang nga ipalawag mo. Arlene, intan. Panawan tanday ta alalaki. Arlene, anya ti planong ita. Nakapagpasngay kan. Siyak. Kayat konti umadayo. Tadyak kayat arang-rangan nakpay ni Raymond. Donna, pakawanan ako ma. Amok analaos ti sakit amarikrik na mita. Gapo iti napasamak. Siguro, no di ta nagamam mo, saan ang napasamak ti kastoy?
Nasaan mo kumaanaamuan? Ani Raymond Gayam ti ama ti anak ko. Awan basol mo, Arlene. Agpada ta a biktima. Di ta nagayatan ti kastoy anapasamak. Agyaman ako unay, taman nakaawat ka. Tauray kastoy tinapasamak. Di ka nagbaliw. Inawagak dagiti dadakkel ko. Kat imbagak nga dan anak ko. Ngam nakaungat da. Kat di da ka numaaklon ti kastoy anapasamak kanya. Gaputa mangibaba inak ka no. Anya. Iso ano mabalin? Itugot mo ti anak ko iti panagawid mo. Sikan ti makaamukan ko na. Sigurado ka kadi iti kasta nga ibagbagang, Arlene? Amang numakmaklaat ka lang. Narigat para iti maysa nga ina. Ti maisinay ti anak na. Ngam pangaasim. Patgam ko matikid daw ko. Tasyak. Agtrabaho ahak. Kat no nasaya at ton ti trabaho. Tulungan kan tumatlaang para iti masapsapol ni baby. Ngamjak to pulos alaan kan ti anak ko. Do na, balasang ko. Apa nga do ubam nga ubeng? Pangasiyo tatang. Pastrakan na ko ma. Ala, anak ko, umunag ka. Mudto'y tabag mo, tasya kung si mga wet. Nay, Tatang. apeng agsagin ka ngay anak ko. Kan, asino ti akin anak iti day ano ubeng? Ay sus, nagtaer nga ubeng. Diyak amo no husto tinaramin ko. Anak na ito iti ibagbagak ka na kayo agad kadwag iti boarding house. Intednan kanyak. Gaputa di na kano kabangala na biyagan. Anya? Apay nga ron agsangit ka. Gaputa na sakit tinakam ko. Tati ama na ito'y nga ubing. Kati kaayan-ayat ko. Apay nga ron nga inalam. Kabalam ka di nga iwanan day tanga ubeng. Kabaalak, tatang. Gaputa imbilang ko nakaskabsat ni Arlene. Gaputa na anos. Kan nasingpat. Kan may sa. Awan basol da nga gina. Agpada kami lang a biktima ti lalaki nga awan manaknakam na. Ay. Alang arod anak ko. Padakkelan tayo ang naimbag ti ubeng. Kat isuro tayo iti nasaya at asursuro. Amok. Adda plano ni Apo Diyos no apay anapasamak na ito'y kada kayo iti gayom mo. Kat ibilang tayo a blessing ti ubing kada tayo. Ikararag tayo mat. Asapay lang kuma. Tanasaya at ti pagtungpalan ti inana. Pangaasim Raymond. Sabdengan na kon. Dinak surut-surutan. Pimanawak lang arudan iti sigod a pagdagdagsak. Ngam imay kapay laang dito ay. Pangasim. Pakawanan na ko ma. Ay-ayatan ka, Donna. Saan a panagayat dayta, Raymond? Kaputa na ba alam tinagilimot kanyak itinumanong atawan? Donna. Agasam, di mo imbagbaga. Nga dagayam imun una akaayan-ayat mo. Kat nasikugampay. Pakawanan na.
Kaya't kung ilintag tinagbidutak. Awanan tinaskan nga ilintad mo, Raymond. Kaputadikan kayat. Diyak kayatin ang makita ti panagrup-rupan. Kaputapuor kan ti kararuak. Donna, di ka kumamot agsaw iti kasta. Ikanak kumay ti gundaway ko. Tapno ipakitak ti panagbalbaliw ko. Nang runa, tadakin ka ti putot ko. Awan ti putot mo kanyak. Anak ni Arlene daytoy nga ubing. Ngam ita, dua kami na akin anak. Agpakpakaasyak. Manipod ita. Di kan agpakpakita kanyak. Tano umay nakpay larangrangan. Saan akon nga agdua-dua amang ipapulis kan ka. Nasakit unay tiriknak, gapo iti napasamak kanyak. Nang runa, nukit kita ti anak ni Arlene. Ngem nabaalak at taripatuhan iti husto. Gapo taamok nga awan basulda nga agina. Nadaanak matan iti asawa. Ket imbilang mi apudpudno nga anak mi, ti anak ni Arlene. Nagabrod met ni Arlene, ket awan panggep ko amang ipaidam kenkwana iti ubing. Tapat check, maawatan to ti anak mi ti husto a napasamak, inton maaddaanan iti husto a panunot. Daytoy man ti pakasaritaan. To'y pagayam mo, Donna. Pagayam Donna, dayawak ti kinatibker mo. Tanabaalam ti amin a naglabasan. Ala, di mon panunutan dayta. Ibilang mo lang nga napaset ti napalabas, kat ipamay samlaangan ti atensyon mo iti pamilyam. Taripatwan yu met ahusto ti ubing, kat isuro yu iti nasaya at asursuro, tapno intun dumakkel, maaddaan iti nasaya at agalan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan, ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Donna, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Ansyong, ken iti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.